Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit. Sink dimoun inn kondane pou plis ki 30 an prizon pou streaming ilegal kont peman bann match English Premier League. Se enn kes ki finn reperkit lor lapres britanik ek eropeenn, parmi BBC ek Sky Sport. Azordi, eleksion meral inn fer dan sink minisipalite dan pei. Premie Minis inn asir kolaborasion de so gouvernman dan devlopman pei. Ek lor plan internasional, operasion sovtaz enn petrolie o larz Yemen, li krisial pou evit enn mare nwar dan Lamer Rouz. L'ONU inn anonse ki li finn aste sa bato la pou menn enn operasion sovtaz. Mersi ou pe swiv nou an direk depi kot ou. Sink dimoun inn kondane pou plis ki 30 an prizon pou streaming ilegal kont peman bann match English Premier League. Sa kes la inn al lakour Chesterfield ek zizman inn reperkit par English Premier League lor so sit ofisiel. Sa bann la pena drwa angaz zot dan sa aktivite la. Se enn kes ki finn reperkit lor lapres britanik ek eropeenn, parmi BBC, fer bann sertin lapres ki pa verifie zot linformasion avan pibliye. Li ti pe reponn a bann kestion a bann zournalis dan Port Louis a lokazion eleksion Lord Mayor ek so adwin. Li'nn mem dir ki li'nn intant enn bann prose pou bann lartik ki finn pibliye dan lepase. Si mwa mem, mwa, mo ena pou pourswiv zournal, mo asize toulezour dan mo biro, mo aret travay, mo ale, mo al ekrir toulezour, mo dir rektifie sa, get ki ou'nn dir li pa korek, get seki ou pe dir difamatwar. Mo krwar parmi bann politisien, mwa mem ki ena pli boukou kes la aktielman devan lakour kont sertin politisien de lopozision, sertin zournal, mwa mem ki ena pli boukou kes. Be mo pa kapav pas mo letan, mwa, Premie Minis, avek mo responsabilite ki mo ena, mo ale, toulezour, mo ale, mo al gete ki pe rakonte, ki pe dir. Ou kone ki kalite bann lartik zot inn pibliye, an partikilie L'Express. Hein? Si mo ena pou sit ou, e ou la, mo bizin fer ou rapel, kan a enn moman zot ti pibliye ki swadizan mo'nn fer enn loto vini, ti apel sa McLaren, mo krwar. Ti fer McLaren vini, swadizan an katimini, mo'nn avoy bann ofisie trankilman pou dedwann sa loto la, e se enn kado ki mo pe donn mo tifi. Ki zot pa ti ekrir ki mo tifi pe marye, pe al marye avek, sipa, garson Modi, oubien neve Modi, oubien fami de Modi, e ki ena enn avion pe vini, ti an period de Covid sa, kot ti ena restriksion. Enn avion pe vini, right? Pa pe pas par bann protokol ki bizin. Ki bann konnri zot pa, be selman ou krwar mo gagn letan pou ale, pou al dir ki ou pe dir, ki pa, me zot, ki mo pou dir? Mo zis deplor sa bann fason de fer la, bann manier kot zot pa mem verifie informasion, zot nek ekrir bann zistwar. Be, sa zot responsabilite. Be mwa, mo pa kapav nek al get zournal, seki zot ekrir. Mo pa dir zot ekrir tou fos, hein. La, me zot konpran mwa. Mo pa pe dir ki latotalite depi koumansman ziska lafin zot ekrir. Ena bann zafer zot ekrir, wi. Ena bann sertin bann kritik ki zot fer osi. Me ena boukou zafer ki zot ekrir, zot pa verifie, zot nek met bann lartik. Ki poursantaz vre fos dapre ou? Ah, mo pankor fer enn, sa mo bizin get enn kou, fer enn statistik, hein, get sak zour, sak lartik ki pibliye toulezour, right? Lerla mo gete, sa vre, sa fos, sa vre, wi. Ah, ankor, mo pe pa dir. Anfin, enn joke, mo pran li kouma enn joke, mwa. Sherry Singh ek so madam Varsha Singh inn konparet lakour azordi. Zot inn gagn liberte apre ki zot finn pey kosion 50 000 roupi ek sign enn rekonesans det 400 000 roupi sakenn. Zot reponn a bann akizasion provizwar blansiman larzan e konplo dan kes lavant bann kab an kwiv. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn egalman reponn a bann kestion swit a larestasion Sherry Singh ek so madam. Nou ekout li. Komanter lor larestasion de Sherry Singh, ou'nn deza ale dan sa lakaz la, ou? Non, mo pa'nn al dan sa lakaz la. Ki ou komanter lor la? Ki ou komanter lor seki pe pase? Lanket ki'nn trouve ki ena enn case, donk zot pe dir li vinn donn bann explikasion. E atann, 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 mo azout enn ti bout ankor. Si bann kamarad zournalis, mo sir zot pou rapel, Sherry Singh ti fer bann alegasion bien, bien grav kont mwa, personelman. E ti'nn vinn dir ki ena bann prev irefitab, ti brandi bann, kone, bann kle USB pou vinn dir ki tou prev ladan, et cetera. E mwa, mo ti dir, zour laverite pou koni de lapopilasion, lerla dimoun pou kone kifer Sherry Singh finn demisione e finn fer enn show. Mo apel sa enn show. Zordi nou pe trouve se enn veritab show. Mo pa pou kapav dir plis ki sa zordi, me an tan e lie, pou ariv enn moman kot lerla mo pou fer plis komanter pou vreman montre dimoun kifer li finn demisione. Eski ou ena bann reprezantasion ki vinn devan ou, ki, par exanp, montre ki li finn defraud Mauritius Telecom? Be, les lanket fer, ena enn lanket ki ankour. Ena bann eleman ki bann anketer ena an zot posesion. Be, sa bann eleman la, be, li pou bizin explike. Ou realiz ou, FIU inn al divan Lakour Siprem pou rod enn lord pou freeze so bann assets. Inn gagn sa lord la. Sa lord la pa vinn depi lapolis, pa vinn depi FIU selman, li vinn depi enn lakour. Mo espere ou pa met an dout Lakour Siprem. Donk, li deza montre ki ena, non selman ki ena matier, me ena boukou explikasion ki li pou bizin done. Soke par sa lakaz la, ou? Mwa, mo kapav dir li zordi, mo pa soke ditou, e mo ti dir dan bann kongre kot mo ti intervenir, mo ti dir dimoun ki pou soke. Mo ti dir, kan dimoun pou konn laverite, kan dimoun pou kone ki'nn fer, dimoun pou gagn sok. Ou pa'nn ale zame, ou? Non, zame mo'nn ale. Me sa, konsernan sa kwiv la, se enn zafer ki remont ase lontan. An 2019, nou rapel, enn nou bann konfrer Top FM mem ti fer enn lanket sur sa. Kot, kan ou ti koz lor Radio Plus, ou dir ki se bann foste. Lanket, ki ou reponn azordi? Non, mo pa ti dir se bann foste, mwa, mo ti dir inn fer bann alegasion. Si ou kapav dir mwa, kan mo'nn dir se bann foste. Mo'nn dir, sa lepok la, mo'nn dir inn fer bann alegasion kont li, bann seki ena bann prev, biensir, fer deklarasion e lapolis pou ankete. Me a sa moman la, pa'nn fourni enn serten nonb deleman, a se ki mo rapel. Me apre tou sa tan la, kan li'nn kit, nou dir, li'nn kit ou, kit gouvernman, tousala, aster pe fer lanket, aster trouve li koupab. Ena boukou bann manm lopozision ki pe dir se bann, laplipar se bann lopozision mem ki pe et arete. Ki se bann lopozision ki pe arete? Ekoute, mo kapav dir ou enn zafer, dimoun ki al kont lalwa, e kan ena enn kes kont zot, be se sa bann dimoun la ki et arete. Be aster si parmi ena bann serten manm de lopozision, be ki, lakoz zis zot lopozision, zot inn gagn enn, kwa, zot inn gagn iminite aster? Li pena, e pena lopozision, ena ninport kisannla, dan ninport ki parti li apartenir. Si enn dimoun li al kont lalwa, be, pou ena serten, biensir, pou ena lanket pou fer. Se enn sel kategori de lekip ki pe fer sa bann arestasion la, striking team. Kouma ou trouv fonksionnman de sa lekip la? Be, ena zis enn sel kategori, ou pe dir enn sel kategori. Get sa, FIU inn fer so lanket li, be ki manier li'nn al divan Lakour Siprem pou gagn lord? Donk, ou pa kapav dir ki ena enn sel, biensir, ena striking team, be ena ADSU, ena lapolis, lapolis dan bann stasion ki fer lanket, bann diferan divisional headquarters kot lanket fer par bann ofisie. Donk, tou, lanket fer a tou le nivo. Lanket fer par l'ICAC osi, lanket fer par, ena bann lezot institision ki fer lanket, e kan lanket abouti, kan lanket ariv a enn konklizion, evidaman, be lerla deside ki aksion pou pran. Mahmoud Essop Nojoroli inn vinn nouvo Lord Mayor Port-Louis. Li pou ena kouma so adwin Aurélie Doukhi. Pandan sa eleksion la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki lakapital inn konn bann gro devlopman depi 2015, parmi metro ek Victoria Urban Terminal. Li finn reiter so langazman pou travay an kolaborasion avek bann kolektivite lokal. Ti ena enn seans spesial du Conseil municipal de la ville de Port-Louis ce matin pour l'élection du Lord Mayor et de l'adjoint au Lord Mayor. Sa seans la ti prezide par le Senior Councillor Daniel Laurent. Au total, enn trantenn de konseye minisipo ti elizib pou okip bann pos de Lord Mayor ou de son adwin a Port-Louis. Apre bann deliberasion, Mahmoud Essop Nojoroli finn swazi kom le nouvo Lord Mayor, avek laprobasion ek le soutien de so bann koleg konseye. Finn nom mwa Lord Mayor de la site de Port-Louis. E sa mesaz la, enn mesaz for dan mo rezion, sirtou a la Plaine Verte, Vallée Pitot, parski mo sorti dan enn fami bien pov, me zordi mo bien kontan pou asim sa responsabilite la. E mo ena trwa meyer ki'nn traverse avan mwa. E mo fer enn swivi, enn kontiniasion zot bann travay. Aurélie Francesca Christabel Doukhi pou okip le pos de ladjwint au Lord Mayor de la ville de Port-Louis. Tout d'abord, j'aimerais remercier le gouvernement central ainsi que mon leader, Ivan Collendavelloo. C'est un sentiment de fierté et aussi de reconnaissance par rapport au travail accompli. Et là, on reste, il y a un travail qui a déjà été fait, le travail continue. Je souhaite apporter cette touche féminine vraiment au conseil. Le chef du gouvernement, prezan a sa lokazion la, finn evok bann proze far dan lakapital e li finn koz de so vizion pou reform bann administrasion rezional. Premie Minis finn soulign transformasion de lakapital e li finn koz lor bann proze ki finn realize, tel ke le metro, le Victoria Urban Terminal, la renovasion du teat, le nouvo sant Idriss Goomany, ainsi ki la nouvel pisinn a Plaine Verte e le nouvo konplex polivalan. Lavil de Port-Louis finn konn enn veritab transformasion depi ki inn ena enn nouvel administrasion depi 2015. Mo swete ki dan sa manda ki le nouvo Lord Mayor e ladwin avek tou bann konseye ki pou travay pou kontigne fer enn manier ki nou inplemant sa bann proze la le pli to posib. Mo bizin dir san oubliye osi latax minisipal, hein, se enn mezir ki nou ti pran enn langazman avek bann sitadin. E zordi, donk, sa osi inn vinn enn realite. Ankor enn fwa, enn mezir ki amenn enn ameliorasion dan kalite de lavi, dan nivo lavi de bann sitadin. Get otan de proze ki finn realize e otan de proze ki deza, donk, ankour. Zame dan lepase, bann kolektivite lokal, mo pe koz pou tou la, zame zot inn gagn otan de bidze pou kapav efektivman fer bann proze. Premie Minis finn osi komant le proze de lwa pou lateni de bann eleksion de bann kolektivite lokal an mem tan ki bann eleksion zeneral. Kan nou prezant le proze de lwa dan Lasanble, lopozision, atraver le diskour du leader de lopozision, inn vinn propoz ki si nou kapav fer eleksion de bann kolektivite lokal an mem tan ki eleksion zeneral. Ou'nn ekout Xavier Duval fer sa propozision la dan so diskour. Mwa, mo dakor ki nou konsider sa. Dayer, mwa osi, kan mo'nn intervenir, mo'nn dir osi, sa se enn posibilite. Me si nou pe al fer eleksion zeneral, an mem tan nou fer eleksion minisipal. Me la, nou pou al fer enn eleksion minisipal, aster la, pou al depans de milion de roupi. Kan nou pou ariv a lafin de nou manda, lerla nou pou bizin refer enn lot eleksion minisipal. Lakoz sa ki, lor la, mo dakor ek lopozision, ek Xavier Duval, ki nou konsider enn gran reform de kolektivite lokal, sa pou konsidere osi, parski sa bizin diskite avek lakomision elektoral pou gete ki bann laranzman ki kapav fer ou pa, si pa li pratik, li pa pratik, right? E lerla, evidaman, pou ena eleksion zeneral ki pou vini, pou ena donk, lerla, bann eleksion kolektivite lokal. Atraver la tenue simultanée de bann seremoni d'investitir dan bann diferan lavil de Maurice, gouvernman pe swet temwagn so angazman anver le ranforsman de bann minisipalite. Dan lameri Beau Bassin Rose Hill, Rajini Davi Muthukkaruppan finn eli kouma lemer. Li pou ena so kote Jay Krishna Vishwanath Choolun, toulede inn eli a linanimite. Lavil Quatre Bornes, so nouvo lemer se Dushyant Ramluckan, so adwin se Morganangi Ayakannu. Sa eleksion la inn deroule pandan enn reynion konsey minisipal. Honorable Mrs. Tanya, Private Secretary. Roy Mike Manfred Mangor se nouvo mer de Vacoas Phoenix, alor ki Devyani Ramchurn pou asim fonksion adwint. The Municipal Council, Councillor Devyani. Therefore, Ranam and Mr. Pierre Lejeune will continue the grade. Dan Curepipe, se Devika Pabarou ki nouvel meres de lavil. Li ena so adwin Sami Chelen. Really a great pleasure and honor today for addressing these few words as the mayor of the town. Donk, ofer par lameres. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Ala nou rezwenn! Les mo explik zot kouma pieton bizin fer dan sa lanvironnman la. Nou apel sa enn level crossing ou enn interseksion, akot metro, loto, motosiklet, bisiklet ek dimoun traverse. Asterla, ou pieton, ou bizin vinn ziska la, ou atann avan sa lalign la. Ou atann ou robo vinn ver, lerla ou traverse. Ou napa travers kan robo rouz. Tan kapav, res lwin avek metro kan li pase. Pou ena bann malin ki nek sote kouma enn metro ale, be mo kamwad. Kapav ena enn lot metro ki pe vinn dan direksion opoze, lerla ki ou fer? Oh, oh, respe. Lor plan internasional, operasion sovtaz enn petrolie olarz Yemen li krisial. Sa kapav evit enn mare nwar dan Lamer Rouz. Sa operasion la inn arive gras a enn lekip ki sarze sekiriz FSO Safer ki finn abandone depi plizier lane. Anou get asterla nouvel letan, aswar ek demin matin pou ena niaz lor bann oter. Demin apremidi, letan pou zoli. Soley pe leve demin 6h36 ek li pe al dormi 17h37. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.